So, hello friends, welcome back to the another videos. Namai gu video ge anui gu YouTube channels teina grow tewbi ra tak ge anui ketei ke lei. Anui gu YouTube channels ge problem nia la lei, nskau laube number one topic ge anui gu channels ge anui YouTube gu gap te nang gu video upload tewbe lu ge nang unlisted ge kai mak ge direct public ge kai lu ze nang direct nang gu video ramme share tew tat ti ti lei. Chipau ze anui nang gu video upload tew nei ze tew lui lu changge nang share tew nei ze bam zai ni du, nang gu video nang kau rune content ni gum sing mi be minute 10, minute 2 sum pi lui lu changge nang share tew pat tew zai na i u lei. Kan chipau ze anui share tewbe siau ze YouTube company ne chikau ze la mi lei, nang gu video nang kau rune share tewbe lu ge YouTube company ne nang gu YouTube channels ge ranking pei hang cham bi u lei. Pelame ne YouTube run, YouTube gene pe kau rune nang gu video ze nang kangram hangge, mak zene public hangge YouTube company ne langpat pe lu ge nang gu YouTube channels lei ze grow tew dau wibe bam lei. Kane su anui kau ne minute 10 du pie mak, minute 20 du pie mak ke anui video upload tew pe lei suan lu changge public ge direct ge gap lu link copy tew mak zene anui gu video ramme share tew pat pe lu ge YouTube chikau ze bam ziegene anui gu ranking lei, anui YouTube channels lei grow tew makbe bam lei. Chipau zene share tew makbe tâne i lei. Kane su nangnui ne share tew nei ze bam zai du, nangnui gu content de lu kat ka pie lu, content ni gum singbe pie lu ne, nang emergency mi, nang gu video langpat mak dau lakbe gu, public hangge peipat mak dau lakbe gu bam zene nang share tew dau wi lei. Mak zene nang gu channels pising pising pie ra kau ram hangge share tew zene i u lei seube rang tau lei number one point ge. Mak zene number two ge, siame ne anui video upload tew dezaine hapta kat kat tew mak lu sui, mak zene hapta kena chang tew mak, keu kat chang tew mak, mak zene tew mak tew pat tew zaine anui langkat gene video kena kechum medai kai gu ram lei la lei. Chipau ziegene chipau gu effect ram lei la lei. Anui langkat ge video seruk sena kai keube lu ge anui gu channels lu kat ka grow tew sang tew hang lei. Anui gu video content ramme pie zena pie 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 hangbe lu ge penui ta ge lei interest ga pat tew lei pie pie dezaine, na kat gene channels tera gu kai kebi da, mak zene subscriber lei ze na kat gene chang chang lei wang lei, kane stu long last hangge nang gu ndau, nang gu channels dichu e, ndau hang lei nang gu view kat tu mak gu lei, 20 subscribers, mak zene 2 million subscribers, mak zene 1 lakh subscriber bam le du, nang gu view wang rabe 30K, 40K subscriber kilo bam le du nang gu view kecham cham le wang lei, hebe rang tau lei. Anui gu video edit tew zene, anui video editing tew mi ra nang lei, editing apps ram lei sera ga la ze la mi lei, ngka Filmora Go, mak zene Power Director, KineMasters, mak zene Video Blogit ram ze anui video editing apps sera ga la lei. Anui video editing apps ge tew zene anui ngka free ram ne tengki ze la mi lei. Nang gu video editing skill nang i bi lei dezaine, nang gu apps ge lei ze nang ze chena rangkâng kai keu ra nang lei, kang 10 kai, mak zene kang 140, mak zene 134 gume, gum ramme kai keu ra nang lei, nang gu video editing skill i lei zene, anui gu apps ge lei rangkâng kese chena invest tew zene, nang teitau mak ram lei teitau lei, mak zene nang gu editing skill le hang lei, mak zene thumbnail le teleu mi ra nang lei, mai ting a thumbnail de important sang de lei, ka zena kime thumbnail ne piebe kung ya lei, hebe rang tau lei. Three ge anui ngka YouTube tei ze bam kau ramme chi kam le leu lei, kane stu YouTube tei mak ze bam kau ramme nangnui ning na ha ze te bam leu leu lei. YouTube ge video kai keu ze bam kau ram lei lei ze anui nran sang lu zene kai keube gu nia lei, chipau ze kai keu mak ze penui practice tew mak kau ramme chi mak ku lei, ngau sia lei, ngau i lei ki kau ramme bam lei. Kane stu video teleu ze YouTube channels le pe lu ze teleu bam kau ramme ze YouTube lei ze part time job kum gu lei. Anui ne ken sang ne ge, sangge minute 10 kai video teleu ra hangge anui 4 hour, 5 hour teleu ku, teleu keu ze bam ku nia lei, chipau ze video YouTubers ramme chi u lei, kane stu YouTuber chi mak ze bam ramme, nangnui morning mau se lau video teleu ze bam ze, nangnui le YouTube ge gu tew zene chi u lei, sube rang tau de lei. Mak zaine number five point ge, anui YouTube ge gu tew zaine, anui ngka blogging channels le pe mi, tane blogging channels le pe ti zaina, le pe sing ze le pe lau blogging gu nia tew te lau, mak zene, ngka sam hangge tech gu video gu men teleu ti zena tech gu nia video teleu te lau, mak zene, sam hangge nang ne singing gu video teleu mi, mak zene, nang ne di kau tew chi chibe tewbe ge tew tat ze bam lau. Kane stu anui ziem ze ramme namai gume tak tew lu tak tewbe mi liai, mak zene nchu mai pat dezaine anui blogging gume tew tat rai di, mak zene de namai sa heleu tew lu rai, mai sa helang lu rai heube de anui gu video ane chipau de grow tew mak ku lei heu rang tau de lei. Nang gu video piebe lu ge, nang video ne ken sang ne kai keube pezat kat le rei, kat le rei, kat le rei dina, nang gu audience de, nang gu channels ge gu lube de, nang gu channels ge mâ du lu tau mak lei ze, nang gu channels pie lak lei bam mu lei, chipau ziegene, anui content kat tina, content i lu ze, video topic gu, Kedak, kedak, kedabe channel mai gume, blogging gume, cheu mak zene mai gume, helang te tat dai heube mak ge, anui gu nang gu, nang ne talent bam sai sui, nang gu topic ge nang ne tat bam zene, nang gu follower le ki hang lei seube num tew lei. Number 6 point ge anui video upload tew dezaine, background music ramme anui kai ngki ran mak kaine i u lei, pelam ane nang gu channels, nang gu content ge focus tew ta di ze nang gu background ramme ngking ngking ne nang gu background ge boring tew tat du lei, nang gu audience ramme, audience kai mak kaine du background music ramme kaine du cheine kai nu bi zai zene anui gu YouTube channels ge pelui ibe bam lei, background himme lu ze nang ku seu mak ze mak zene, nang tâtewbe perim mak chi ta di bam di zene, background runne tat di zene nang gu video pi ti mak ku lei, content sai sui ze nang content ibe sai sui e, background lei ze kecheîne nu keu de zene i u lei seube rang ai lei, mak zene anui video upload tew de zene ranking hang ra di na SEO heube anui ranking hangbe la lei chipau ge anui gu SEO increase tew lei zene nang video upload tew de zene pezat pezat tew mak ge kane stu nang gu content akat runne tew de zene nang gu video grow tew lei heube rang tau. Mak zaine nangnui gu, nangnui ne YouTube channels gu rimba ge chi chang mak bam zaine du, mak zai nangnui ne, nangnui hangge video lu teleu neibe bam zaine du, atai ge lei request tew dau wi lei comment ge nangnui lei rau ai lau, nangnui ne video chi chang mak bam zaine, nangnui hangge video teleu neibe be gu video bam zaine du, i teleu nei ze ramui lei, nangnui ne request tew lau heube rang tau de lei, tau de lei. Pei gai nime Zeme YouTubers ramme hangge rang tau de lei, mak zai a gu channels ge gu lu subscribe tew mak ti mane nung gia ze subscribe tew lau seube rang gai de lei, Zeme Tech channels lei chipau ziegene, pei gai nime tew na du tu keu de lei heube rang.